Hi guys, igama lami ngu-Azola Ntshoko, ngihlala lapha eMotherwell e-New 3. Ngila generation-ke mna zigoduka ikhwela isiya e-New Brighton. So but thanks to abazali-ke sabalapha eMotherwell. So u-Azola Ntshoko ngukhulela apha e-New 3 apha eShow Village. Ndikhule-ke ndifunda eDumani-ke ngalapha eMotherwell, ndiyayofunda i-high school yami eDouglas. On around 203 ndahamba ndaya eCape Town ndofunda khona bendisenza i-integral deco eSkila. But u-Azola Ntshoko I'm that kind of guy, man, guys, to be honest with you. Andisongomuntu wesikolo ngamanye amakampani, akho mntu ungasongo wesikolo, uyabo, because idiphende kuwe that if uyayifuna into you'll be. So mna I'm that kind of guy, uba zange ndiyihoye too much, but I appreciate to abazali bam lawo, especially umamam. My mother lawo, at the time, around 2000, my dad passed away. I was 15 years that time. So itime ngokusweleka kwayo, I was starting to, uyayazi xa ukhula kwaza age, guys, uyabo, alcohol, drugs, all that stuff. Ndiyaphuma phaa ndingamboni u-Aizo ngathi ngumntu onjani. So around ngalaa xesha ndayeka nesikolo, uyabo, ndafuna sikolo. Andizothi ke mna ndingulaa mntu wesikolweni bendismart, mna bendifundela upasa lawo just to uba ndipasile benganayo nexesha okay kuthiwa kuyofunda ayayazi amajita ndisakhula. But isikolo singulife, andifuni uthetha ingathi isikolo, guys, like asoyinto, because I appreciate umamam, as uba bendisitsho umamam, like on 201, 201 yes, ndingafuni isikolo 2002. So umamam wadicide undithatha to once eqhayiya, uyabo. So ndingayazi noba okay ndiye esikolweni ndayofika eqhayiya ndabetha i-woodwork for unyaka. Ukhona amajita lapha emama ke, yabo, esikhule sonke. So because akafuni iskilo umjita luckily lawe ubone, to be honest with you, ndilaa generation, guys, like yilaa great generation, man, eSouth Africa, laa generation katata uMandela, like ndiyithastile iitshizi zase-South Africa. I don't wanna lie kwelo cala, because even utatam the time endishiya 2000, ndilaa generation zeWill, andiyazi ndithi zintoni ke ngoku, uyabo. But mna I'm that generation. Luckily me, my dad lawo wasishiyela nosister wam, sibayi-two abazali bam, so wasishiyela like i-education plans ongazaa zinto. So one of my friends esithanda uba nomsini, afuna isikolo, unelakhi ke tatatata. Ubone laa nto like abanye abantu abafumene iimali zeqolo, uyabo, siye sithi uba ubani bantu batya kakubi imali. I'm that generation, I don't wanna lie, like nam yandifikela at the time ndise-Cape Town 203 from eqhayiya. My mom decided that man Azola ufuna isikolo lo mntana ubhizi yonwaba uyasela. So she decided masithathe uAzola, man. Ndatrokwa ke, yaze ndingazazi uba ndiye Kapa, uyabo, ndatrokwa ndafika nyhani eKapa. But to be in Cape Town 2003 is there kustarta utshintsha ubomi bam, like is there ndabona uba no man, ezweni ndizitshayayo, ezwi lo life ndiwuphilayo, no, mange ndizame uphila omnye life. And guys, most of us, especially thina guys from PE and apha Eastern Cape, xa sifika especially emaJoburg, Cape Town, asifane sifikele eMagasi, sifikela straight to ematown, ibone la ufika uhlale. Mna endifikele eSoul River 203, yes, ndahlala eSoul River. So it was easy to go to Cape Town, to go to Waterfront. I always take a walk. So ngalaa xesha mane ndithatha walk ke ndizibethela into yam, uyabo. So I take a walk to ndimane ndiye ema-Waterfront ebusuku. So is there ndafumana like uGod lawe uThixo mane ethetha through nam uba efowunini ezwe yazokusandawo ezinto uzothi. So ngezinye izinto zanditshintshayo the time ndisesikolweni, yabo, ekholeji, ndazibona uba man, I need to, uyabo, ndifocuse like nabakusesikolweni nabandinantoni, uyabo. So on 203, sorry to ufoka uba zendisenza ntoni esikolweni, ndaloba benditshilo bendisenza i-integral deco eSkila. Umamam yonke loo nto iorganayizwa ngumzali. Azola akafuna isikolo, akafuna uthini, uyabo. So from there to eCape Town, cut it short, guys, from ubetha ideco ndahlala ndabuya 205. Lucky me, 205 ndaphangela eGreen Acres, like ezirestaurant nee-cousins zam amajita endikhula nawo from apha eMotherwell. But ke mna iMotherwell ndiqala uyihamba too much iMotherwell around 209, 2010. Bendingulaa mntu soloko kaloku ndikhulele like apha eBhayi eNew Brighton. So bendisoloko ndikhwela ndohla eNjoli, from eNjoli ndikhwele to Avenue A. So ndilaa generation ibithanda ilokishi. So iMotherwell that time ke early 2000 bengakho mnandi ke, abantu bebethanda ubumnandi. So around 209 ke ngoku ndabe ndiphangela nophangela, because 207
from restaurant 206 ndaphangela 207 kaSappi Adamas. It was a paper industry eyayibhatala grand. So uSappi ke ngoku is there out ke ngoku yadecide abayidevelop some little bit of self love uyabo, because ayisacingi ngazazi into yayizenza and ibuye eCape Town, ubuye seyindiyidudi ngoku uyabo. So from kwaba bududi ngoku at least ndatshintsha ubomi bam, ndadecide okay mandibe ngulo mntu ndifuna uba nguye, but nakhona ndicinga lo mntu ndifuna uba nguye because ndithanda ulonwabo ndithini. So bendingumntu onjalo apha eMotherwell, sithanda ujabula. On around 2010 2011 yavala the company bendiphangela yona uSappi. So ngoku i-out ngoku afumanise uba akusekho aza ching yabo, uba ulife ikwazi unxiba iLacoste, ikwazi unxiba ibone loo brand. So kafumanise abantu life unzima, and ngoku I grew up ndithanda ii-games uyabo. So ndinezi PS3 ngalaa xesha, so ingqondo yam wandoyihlele endlini but ixesha liyahamba. But around 2013 yabo 2012 later, yes, kafumanise uba ndizoba nomntana, i-firstborn yam like uEsona lawe. So is there i-out yaqala ngoku utshintsha, kafumanise uba hambani Aizo ufuna ntoni, because ngoku uxela inyani andisaphangeli kwezi obumnandini, andifuna umenshina iindawo yabo zobumnandi, but ebumnandini andisakwazi unxiba zaa Lacoste ngoku, andisakwazi unxiba u-Arcajo, uVertigo, andisakwazi. Uyayiva loo nto leyo. And ngoku mna ukuzithanda kwam azazinto funiseke ngoku xa uvuselwa uyabo, funiseke ndibawela utshaya inkawuza, ndisatshaya ngalaa xesha inkawuza, gqibe ndibawela utshaya ngoku amas yabo. Funiseke kusithiwa ndiphume phandle ndifike umzekelo ebumnandini ndincokole, ndikhreyithe incokolo namashila am anganditshayisa. So ndadicide uba hamba ndizoluza uyabona uzithanda apha. So to utshintsha kwam ngaloo mini uba ndadicayida ndiyayeka usela, then ndihlele one of my best friend uKhaya Boy. So uKaiser yayiphangela ke ngomso, so mna sinebhotile of iJack netray yabo. Qha umtshana wam ngoku uSunday wanshiya. So ngaloo mini to cut it short, ngaloo mini I decide uba hamba ndidikwele nocela isigarethi ebantwini yabo, hamba ndithathe ezi bhiya zam ke nebhotile because uAtyuso wam ufuna undishiya ndegrand. So xa ndihamba apha endleleni mane ndithetha nam ndisima ndithi mani uzomane uphila lo life, umane uzawucela inkawuza, ubona nohamba uthetha word self talk yabo. So ndimane ndithetha hamba ndiyabuyeka ubutywala. Luckily nyhani ngengomso, yes, ndizixelela asuka ndiyekile usela. So ndine-buffridge erumini yam yabo, ndiyatsho ama-out aboLeroy amajita yabo hamba. So amajita kakade athanda uyodlala igame, so phaa kum erumini yabo. So sidlala i-PS3 soccer. So hamba ndiyekile usela, like amajita ayihleke lewe, ngoba endizoziphruva wrong ezi, ndizoyeka usela. So I decide to cut ibooze around 2012 uyabo. So I said man, because and ndizoba nawo nomntana ngoku on 2013 as uba benditshilo. So ndadicide ndifuna ntoni. So there's those quite no question ngokuba ufuna ntoni elifini. 2013 umntana wam xa izozalwa ndamane ndiphangela ke yabo, mane ndifumana izipani. Yayazi mos xa unezi-license uyabo uye uzame umane ufumana ezi jobhu ze-license, mane ndifumana nekhampani ndisimoto kwezi ndawo ema-East London. But uxelela inyani man guys, mna I'm not that kind of guy uthanda, I don't like uphangela, never uthanda nelika uphangela like ucontrol kuthiwa mandenze into ethile, because mna I'm that kind of guy. Bandifuna udlala igame ngoku, I want to play a game, bandifuna ukwenza into yam yabo. So around 2014 I decide no, around 2013 later on I decide let me start a business, like let me yintoni ndingayenza, like ubona na uzicela uba ulukwenza ntoni man. Ndijonga apha eMotherwell funiseke uba yemana eMotherwell zange like ndibona abantu abathengisa ukutya at night ebumnandini uyabo. So I said man, yintoni mani into ndingayazi, let me try le business like othengisa ii-hot dogs yabo. So xa ndiyitraya le business ndiye to eNU2, andifuna umenshina amagama, same as naphaa xa singamkelwa ke right yabo. Aphela u-2013 around 2014 bekhona i-out yam uSimthandile uCola. Yeah, so uCola ke le out yam rest in peace lawe uTyler uyabo. So uSimthandile as bendisitsho wena mntanam uba wayeyigaji i-out yakhona. So lo mjita ugcina imali phantsi komqamelo uyabona ngoba old school yabo. So ugcina le mali phambi, athi mane manta ayizosoloko uthetha uba ufuna uthengisa i-hot dog, jonga nantsi imali ambothenga ezinto ezi-Brian Stand ozifunayo, ukuthengisa ezi hot dog apha eMotherwell akho mntu uyabo. So nyhani ndiyithenge ke le equipment, so nantsi yayihleli phaa, qha akho mali ngoku yothenga istock.
uyabo. So siyahlala yazi moxa kudlala igame amajita puff and pass yabo. So nango sibhizi kube kwenye out yami uSandile uSonanzo useyita noTaxi ke ngoku siphatana yabo. So useyita sekwendihleli naye ke u24/7 ubona uvuka kula choma yakho igame. So useyita athi amandazi le game soya ndawo masambe man sike siye kaTux yebo khona indawo kuthiwa kaTux ekusisi ndithi ya kudala ndifuna athi ukuthi sidala usithi uyothengisa phambi. So we went there noSeyida cha phakathi usithi la bane guys thengisani mani banifuna uthengisa sibona umuntu akakhona ngxaki yabo. Okay no sharp thanks Grotman siye kukhansila ukhansila nyani yena athi bantwana bam zange yenzeka lona ichomike kuni mani ba umuntu yanibotharisha izani kuthi uyabo. So sithi hayi ke kumnandi siye nase-shopping center complex nale out usparty yabo likely nase-complex i-center manager ayikabikho ngala xesha ikhona iRootman eyi-center manager qha ngala xesha kukho ii-problems ze-center manager ithi I think basiphele siva ngaba mama bahamani phaa istand. So I start le business ngokunale out to Seyida uyabo. So sipushe ngoku nyani kaTux ndisene-Camry umama ndithengele i-Camry ibona bomama's baby sometimes. So lately ithengele i-Camry ngoku sathana wento we-Camry. So la Camry sincede a lot lawe so no out to Seyida but to be honest with you kwindlela oyihambayo ijeni oyihambayo yabo naba ufuna uhamba nalo mzi bakhona izinto sometimes eningavani nazo yabo but still say out yam sisavala ngamandla noSparty nangona sile ngxaki zethu yabo. So kwenzeka lona but I started kaTux to be honest with you before ndistarte le business guys I forgot unixelela zekwi-out yam ngala xesha 2014-2015 uTransnet eqesha if niyakhumbula it was hire too much abantu ngala xesha. So ikhona i-out bendiphangela naye kaSaphi usister wayo ndingakugxothisa abantu uyabo but kwi-HR but kongoku i-out yam iphakathi so ithi le out usiviwe amanjongo afonini ayizo but phaa ijob ekhoyo yijob zengeye-crane yabona zabe zecontainer uthatha icontainer. So laa job so xa ndisetsha ngale job ndiguglisha kufunisa uba man for ukwenza lezi training sho ndiye Cape Town I have family Cape Town so for accommodation and no problem but to ukwenza le iyonke itotal yam is about 8,600 and something but ngomama 10 block ndizoyenza ndithi Kaapstad nokwenza yonke le nto. So the time ngoku ndistarta le business noSeyida uyanipusha uRootman uzosifana eTransnet ingqondo isekuphangela. So nyani kwenzeke kaTux guys like ngeli xesha bendisebenza nale out ifunise bamana singavani bango ndisebenza ndedwa ukunixelela inyani within 2 months yenzeka le mali. So now ndishone ndibhalansise ngokuba ndifuna uphangela funa le way yabo and now le business ngokunwenzekayo abona abantu base5 eNew 6 nabantu baseMotherwell bebeni-appreciate yabo so bendimentorisha la way bra ungaziyeki le way jonga siyalamba apha ubona abantu ba siyalamba ngobe man ndiyayifila le phina la competition. So ufuna abantu ne-competition efikayo ifike iphinde iyeke cause kukho i-ingredients endiyenzayo ethiwa yi-homemade chakalaka uyabona chakalaka yenza usister wam but nam ndayikwazi. So ubhizi nayo ngoku yabo so bathanda laa nto abantu abatyileyo yabo bathanda laa homemade bayatshisa so ndayazi uba ndibambe ngale homemade i-custom nyani yenzeke ke le mali guys jonga le mali ngoku isenzeka ndiqomba mandithanda ibhizinesi cause naba bantu ingani ndizobaphoxa uyabo. So kwenzeke nyani ke ndithengise on around 2016 ngondithengisa apha eComplex likely kukho iRootman kuthiwa nguMalusi phaa no engibanga nele Rootman ndilibele man but zibrule like zezibhizi nento zo-NYDA yabo. So phaa eComplex ndithengise ecam kwale building so iRootman zimane zindixelela bra jonga bhankisha ube-registered umane uza phaa kuthi u-NYDA so mane bendixelela ngo-NYDA likely ndiye kuloo NYDA nqomo ndathanda uresearcha mosini setshe nqoma okay engumsobomvu le ndawo I remember but ndiphele ndisiya to ku-NYDA yabo. So xa ndifika phaa i-NYDA bone enye ibrow sonwaba we man I know le bro le Motherwell sobs sharp so ndimxelele ba kwenze athi hayi ndiyayazi ndithenga kuwe kwaza ndawo zethu okay sharp bro. So andixelele jonga kukho ii-funds u-10,000 or 50,000 but to get 10,000 should akho registered you get that 10,000 and then there's this 50,000 you need to be yabo be-registered tax yonke laa nto BE certificate yonke into. So ndiqonda man let me aim for this yabo because ndifuna le 50,000 because yahlala grant from 100 to 50 so nyani nqonzo so ndiziphixesha kwangoku ndizisethele ii-goals ndingumntu ke mna guys to be honest izinto endizifunayo like
ne-vision wall yam, I write it down, ndizibeke through i-vision wall every day, yabo, nditsheke zona. So ndayi-attractor nyhani le nto, ndazixelela ndizorejistarisha, ndenza yonke ibhizinesi yam around 2015. On 2016 ndabuyela to ka-NYDA. Guys, nazo izinto benizifuna, bathi za nekoti. So kwikoti kongoku, to be honest with you, ndithengisa ii-hot dogs. First thing ndayitshekayo to kuGoogle, i-hot dog yi-culture yaphi, and then I found out i-hot dog yi-culture seAmerica. Bayenza njani? Kafunisa uba mani ikhona le chakalaka hot dog yam, but eAmerica bathi yi-New York dog, yabo, yaseNew York. Kafunisa mazinintsi ezi hot dog, yabo, zindidi ngeendidi. Ndaqomba okay, let me stick to ichakalaka, uyabo. So xa ndisetshe eAmerica babasebenzisa ntoni for uthengisa, honestly, because ngowusho ndi-aplaye for the 50,000 e-NYDA, sendizifakile into kuthiwa mandenze nekoti. So i-most yabantu ngoku bathatha i-Bush Baby, azabhena, oBraya. So i-America ndifunisa basebenzisa i-mobile kitchen, azatraka, uyabo. So ndiqonda eSouth Africa sinazo ezi traka, ndasetsha, kafunisa no, basifuna ezi traka from there to, ndaqonda yintoni esinayo. Kafunisa uba eSouth Africa sine-mobile kitchen ala trailer kongoku. So eli trailer lifumaneka pha, likho e-Eastern Cape nase-Western Cape, uyabo. Fumanisa uba lisePretoria, eSolomon Mahlangu, ka-Trailer Buddies. I still remember the place because ndaye ndancokola nabo baza apha e-Eastern Cape. So kafunisa uba lenziwa phaa, and the-Trailer Buddies bakubhildela le nto wena uyifunayo. So I tell them uba ndizothengisa inoni, now shole ndi-introduce imenu. Now imenu yintoni? Eli trailer xa ndinalo ndizo-introduce ntoni eMotherwell. But to be honest with you, ndasetsha uba eMotherwell kuthengiswa ntoni, yabo. Kafunisa uba mani most abantu baseMotherwell, amagwinya, andifuna uxhaxha ingathi like ndithetha rongo, yabo. Kafunisa uba kukho amagwinya, traditional food zethu, amagwinya nerosta, yintoni ndingayizisa mna as xa ndifumene eli trailer, yabo. So into ndayicingayo, you remember mos 2003, 4, 5 ndiphi, ndise-Cape Town, uyakhumbula? Ya, iCape Town ngoku i-out mos, ndiyakhumbula bendisithi yidudi ngoku, itshintshile ulife. So kabubu ududi ngoku eCape Town kunto kuthiwa yiGatsby. So on 2004 ndamuva from Salt River to eMaubrey, ndayohlala eLower Maubrey. eMaubrey yindawo zeGatsby, kukho indawo ethiwa iRondebosch, indawo yethu ye-student ke zolonwaba. So eMaubrey xa ndibuya kolonwabeni ndiyayazi uba iGatsby zivulile 24/7. So laa Gatsby original ndiyithatha from Cape Town. So ibuye imemory yam uba mani akho Gatsby bhayi. So into ndingaze ndiyi-introduce apha yiGatsby because uyayazi mos xa usesikolweni kuba khona laa xesha utya iimali zabazali, uyayazi mos, yabo. So ndityile iimali zabazali, andifuna. So to utya kazaa mali zabazali bendiqhela uyithenga iGatsby into kulaa loaf, ndiyisikhathe into pieces, ndiyifake e-deep freeze because ndisi-student. Ndayazi xa kunzima ndizoyofudameza laa Gatsby, ndithi microwave. So ndacinga okay, let me take iGatsby to PE. So nawo ngoku le Gatsby mandifake yona apha ebhayi. So nyhani ke, to cut it short, for iGatsby eli trailer kongoku i-NYDA ndayenza ikoti to ka-Trailer Buddies, into Google sa-imeyilelana, bandenzela yonke ikoti. Ndacela ndifuna libe njani uba ndizothengisa iGatsby, balibhilda in lonke kalaa trailer, uyabo. So i-mobile kitchen ndayise-NYDA, nantsi ikoti yam. Baba-surprise bona kuqala because akekho umntu bake bambona wake wafuna that kind of i-equipment. But hey mfondini, uvelaphi le way uzo-introduce? So ndabaxelela nabo to ka-NYDA uba mani, yabo, bathanda ka indlela endize ngayo to i-food side, yabo. So ndalifumana ke guys u-NYDA, wandinika ke mna i-funding, yabo, 50,000. I still appreciate u-NYDA because bendimentorisha for many time, ixesha elinintsi, because the time bendinika i-50,000 bemane befika napha kum eComplex, bane bazoqonda how's business, bandixelele how to do i-bookkeeping, osonwabo, yabo. Bravo to uSobs, yabo. Aizo, this is the way to run business. I think ezinye izinto ndisahleli because kule 13 years ndinayo ye-business, yabo. So oSobs baze kuba manje bazondinceda to NYDA. So ulifumana kwami kwala trailer, I believe even up e-Eastern Cape, the whole Eastern Cape, because kukho abantu bebefika from eMamthatha, noxa bezibona nawo ezi video bazothi lo mshito unyanisile Aizo, bebesuka from eMamthatha kwezinye indawo, East London. Bra, siyaqala uyibona leyo, uyifumana bacelele ndabaconnectisa to Trailer Buddies. Even uTrailer Buddies waenda apha ebane call center yakhe elapha eCape Road
because nabanike i-ID mabaze kweli cala bakwazi like because bazobanintsi abantu abalifunayo yabo. So now nilibona libhildwa kala trailer, andifuni ukundi-introduce kudala labakhona itrailer but apha eMotherwell ndafaka ke trailer neGatsby, uba iGatsby safumaneka kunangoku uyabo. So umuva kongoku 2016 ufumana kwami itrailer, ndayiqhuba ke ibhizinesi yam yeGatsby ne-hot dogs isakhontinyowisha ngoku. But to be honest with you, kwafika iCOVID 2020 but andifuna ufana nomntu wonke ndithi iCOVID ithe yathi but ifike yayenza nayo into yayo iCOVID uyabo. But kulaa nyaka eCOVID imali ikhona, ubone xa ujonga za bank statement ufumisa at least ukhe apha edladleni ungakwazi ubhalansisa uyabo. Nalaa ntombazana yam kube ndithetha ngayo siyakhula nayo ecaleni, le business also nayo iyafundisa uyabo. So ufika kweCOVID, hey guys, okay but akho nto ingako ibad, ifike yayenza into yayo, satya imali uyabo uba sikwazi ufeyisana nendlala endlini uyabo. But on 2021 out yaphinde yabuya egamini yabo. Luckily ndancedwa ngenye out uSiyanda uGoodies, niyamazi mos uSiyanda uGoodies. Ya uSiyanda he came to me, ibhizinesi ziyahla if niyakhumbula ooTuks oMonde. So le out indixelela uba hey man, I think on 2020 yes, not 20, isquare ngasivule around 2020 ngalaa nyaka eCOVID. So uSiyanda okwendiapproach uba out yam, wandibonisa i-idea yonke into. So wathi mandothengisa phaa uyabo. So naseskwerini ke safika ke phaa eskwerini, ndayiqala laa ndawo abona hayi ke uSiya wabesithi Aizo if comfort yonke into because i-bigger vision yakhe wayebonisa uba hayi man shot ibe khona indawo yokutya. So uSiyana shem out yam yandenzela into egrand. So saqhubeka ke eskwerini on 2021 yabo, starta i-NGO but zayidibe registered yashiyeka phakathi enguMasakhane Motherwell Movement as uChumza budibana naye phaa ke uMvulane umntakwethu yabo. So sasebenza noGamo namanye amajita yabo, noSima yabo, sibanintsi on 2021. Yeah, eze bendisitsho ke mntakwethu yabo, hey brother like uSiya ke wandinceda napha eskwerini. Saqala 2021 as bendisitsho uMasakhane Motherwell Movement yabo, sistarta with oGamo, sincedwa yilaa out uLundi if niyamkhumbula uLundi phela doctor out yam. So uLundi sisebenza phaa kuye and sabhilda ke i-organization but izinto soloko zihamba ngendlela esithemba sizohamba ngalo xa usebenza nabantu, ngezinye izinto sosizi-understande. And lathi on 2021 ndibetha omnye uMvulane phaa uBuddy Banks yabo, intwana yam. So itime ngokushota isebenza but ubomi ngalaa xesha yo buyakugweba, yilaa nto kuthiwe elifini uba shote unokhwe ngulife uyabona yona guys. So already after la 2020 ulife bese-financial izinto uyabo. So nyhani ke i-out yanokhwa ngulife but ekunokhweni kwayo ngulife ndifuna ubulela abantu baseMotherwell guys. Like yazi abantu baseMotherwell, ndayeka noba nementor on 20, ekhona enye ixhego lam elithanda undimentorisha yabo. Ndaxelela straight man suwara man madala yabo. Now ndaye ndanothisa abantu baseMotherwell ngabona bazimento. Yazi sometimes abantu naba singababiza ba-toxic kweyiphi indlela, batya into zabo. To be honest eskwerini lawe nakatuks ndaye ndafumanisa uba no man, aba bantu bandinqwenelelela babona mna. It's like umntu athi kuwe ba Aizo why ungathengisi intlanzi, why ungathengisi ipaloni, why ungathengisi ichicken, ukubone laa nto umntu atsho. But I can understand that xa ungula kumzekelo uKFC you only focus on chicken, you know, awuzokwazi uthengisa intlanzi nentoni, iyayiva loo nto. So and iibhizinesi zethu zibulawa yiloo nto guys, ngezinye izinto abantu mabafocuse kwi-brand. That's why I understand, I love you all guys, but Aizo why ungathengisi into ethile, why ungathengisi, but yona ndibakule focusa kwi-brand yakho. Like oKFC abasibatyayo thengisa ichicken yonke laa mntu yabo. But okay to umove on, i-out kongoku ulife kunzima uyabo, kunzima ngamandla. Ayayazi ke andifuna uthetha ke zezigowo, kwakho nezigowo komba kaBhabha but yonke loo nto is fine. On 2023, yes, on 2023 is there i-out shote kongoku ibuyele kaza vision board ithanda uba nazo. Ike kongoku ibhilde into ethiwa yi-self-love, ike ifocus, ibhilde ii-habits. So ndazibuza kakhona uba Azola what do you want? Ewe ucheat but ufuna ntoni?
So to uzijonga abantu ifuna ntoni, to be honest with you, abanye abantu bayathanda undihleka that I'm a billionaire yabo. Hayi zona lana akafunise no yonke into sho iqale from nge-thought yami ndiyibhilive iqala. So I start like ufunda ngoku yabo. Is there ndabona ba isikolo naso sibalekile lana beke ndatsho ba is not isikolo sibalekile isikolo sinendawo yayo. So is there ndathanda ufunda incwadi yabo, 48 laws of power, Sun Tzu. I read a lot of books. I decide let me cut TV, I cut music because futhi xa ndimamela lo mculo, oh man, uphakha undiphathela ntoni yabo, but uphakha unayo imessage ethile. So I cut into ezininzi that decide let me focus into good habits. It means i-good habits sisonke sinazo i-bad habits and good habits, wonke umuntu unazo zazi, but ndajonga okay zintoni izinto to utshintsha ubomi bam ndinga-move forward to zona yabo. So is there ndisithi guys I start to build ii-habits ngokufunisa uba babe ndiqhela uxuxa amazinyo ngo-7 yabo, mandixuxe everyday ngo-7, bandivuka ngo-5, mandivuke ngo-5, I start ujima yonke loo nto leyo. So on 2023, 2024 ndadibana noMelkhaya Plan, but uMelkhaya Plan ke ndikhula under yena apha eMotherwell. Is one of you cousin yam, Mvulane, ngumntakwethu. Emane ndixelela ngale ndawo ilapha eComplex apha eMotherwell Community Enviro. Emane sithi efondini kukho indawo ethiwa esize nayo eMotherwell, nantsi siyayibhilda phaa eMotherwell Community Enviro. Kayena wayendifunela ke uba ndifuna ube nekhitshi phaa, uthengise phaa abantu baseMotherwell. So emane uba ukaze ndixelela ngaleni kwezi ndawo esidibana kuzo uyabo. On 2025 to forward izinto, uyekeni umgobo we-life, ndizibhildile ii-habits, ndazixelela okay let me start training now ndifocuse kum da. So uMelkhaya kongoku on 2025 uyabo sihlale kunye andibonise uyabo. uMelkhaya Plan is a environmental activist yabo. Aba bantu babhizineke ezinye izinto sifane siziqwalasele sometimes yabo. So umane ndixelela ke ba emane mntakwenu ndifuna sisebenze kunye, kukho iprojekthi ese-Motherwell Community Enviro Hub. So ndiyayibona le project ekwi-side of food security yabo, food gardening and food security. So wamane ndithatha kungomane ndibonisa esi space, bajonga esi space mntakwethu uba ndifuna umntu I can trust ndingasebenza nabo uyabo, and nemnandi akathi wena nabo. So ekusebenzeni kwam naye kongoku we start igarden eMotherwell Community Enviro Hub, but eMotherwell Community Enviro Hub it doesn't mean uMelkhaya nguye yedwa phaa. Kukho there's 4 entities ezirana la project phaa. If niyaqwalasela xa nigqitha phaa seklinikhi napha ngaseComplex etraffic ikhona ibuilding e-recycling phaa. Laa building e-recycling kukho icala le-recycling, kubekho icala legadi, kubekho icala le-ocean cleaning, yabona baklinayo amanzi, yes, oZETS, ubuhle bendalo, obuhle bendalo bafocus to ebantwaneni, traditional dancing, zonke ezo zinto. So uHlumani Nande yena is NPO focus food security, also bazi environmental ambassador. Zoyi-4 other entities zibuilda iMotherwell Community Enviro Hub. So kwimisebenzi ngokwendisebenza kuyo phaa apha eMotherwell Enviro, also am a gardener coordinator yabo. Kalaa cala legadini as uba bendisitsho ndisebenza noMelkhaya noKamo. Ukhona umfana ke naye kuthiwa nguKamo, uRasta. Ngenye imini ndingavuya nikeni um-interview size fashion, wenza ifashion umjita wakhona yabo, ukufaka yabo. Ngayikuba newarebhetri efondini wena umisa i-flow yebo. So uKamo ngomnye umjita we-fashion, but wish naye nisebenze naye, and especially apha e-Enviro Hub to icala lorenta ispace nguye obusy to i-rental for marketing. Please follow guys to ku-Facebook also sikhona Motherwell Community Enviro Hub. Ukhona othi Motherwell Community and nethi yena Motherwell Community Enviro Hub, because sinazo ne-project esizenzayo phaa ngeSaturday, siphuma under kulaa umbrella kaHlumani Nande kongoku. As bendisitsho kukho za 4 entities, but uHlumani Nande kongoku wazala umntana othiwa ngu-Art Expression. So u-Art Expression sithi sizi-entrepreneurs lapha eMotherwell, sitalente, abantu aba-ektayo, abantu abadensayo, ezesi stage nisibonayo already sesiperforma kuzo. Ngeweekend sistate uperformisa umculo, abantwana sibafundisa umculo, igitha, bakhona uMambushi.
I think abanye bamazi ngoSneeze Mwambushi, yes, is one of abanye abantu abatitsha abantu umculo apha. Nee-Cypher ke ziyeza nazo, even Miss Motherwell, zizinto esizijongileyo. So singavuya even abantu base-Motherwell ababhizi with i-modeling, about i-acting, as usisi lo bendithetha ngayo, guys, bengena-interviewisha naye, siyafuna uke sincokole naye, ke sim-approache. Sifuna nobani umuntu onetalent, u-art expression, sifuna abantu bazo-expressa i-art yabo, but not only for thina, guys. So ngenye into sho siyi-understand, u-art expression ufuna wena le talent unayo uyikhuphele emntaneni, cause umzekelo uyidlala isoka but ngoku akusoziphinde ukwazi udlala isoka. Train umntana isoka. Ngokucula asithi umculo wakho uphelele, take laa song yakho uyithengisele umntaneni ufumane i-royalties, laa mntana umncinci acule, uyayiva wena. So ngezinye izinto esiphantsi kwazo siphuma phaa kuHlumani Nande, and ngoku also uHlumani Nande uba nazo also ii-classes ze-awareness to uteach abantu about how to control i-waste, how to control into ze-environmental, uyayiva wena. So it's one of ezinye izinto, but I would love, guys, nina nike niphinde nivisithe apha eHub, nikwazi ukufumana that uHlumani Nande, nive ngestory sikaHlumani Nande, nive ngoZ siba undawoni to kwi-environmental space, nive also ngobuhle bendalo, nive also ngonoziqhamo, uyayiva loo nto, guys. So zii-wishes zam nive ba esi space, because also esi space if niyabona zii-bottles ezi, uyabo, zonke le nto yenziwe apha yenziwe through i-recycling. Yabo, so siprotecta ngokwezinto basanudampa, sanutshisa. So ngezinye izinto, so singavuya, guys, like abantu base-Motherwell to bakwazi uzosijoyina, because also end of the month sibanayo nee-clean up esibanazo, yabo, every end of the month. Nani, guys, sizoni-invita nize ke-clean up yethu, si-cleaner all around, sithengisa nee-seedlings. There's a lot neyenzekayo e-Enviro Hub, uyabo, ne-soup kitchen. uHlumani Nande, sorry, I forget, eyona ninkulu, uyabo, uHlumani Nande eyona ninkulu ayenzayo, guys, yinto yoba from kulaa project egadi, ndiyacinga mos uHlumani Nande kwicala le-food security. So from kulaa project egadi, oogogo phaa bayalima, bathathe ukutya, bathathe i-veg, bathini, kaloku uyacinga mos uHlumani Nande ufocuse only to food security, food sovereign and food security, uyabo. So from kokunye ukutya phaa esikulimayo, yabo, even andifuna ndiyamisa i-green pepper namatswele am kule soup kitchen yanamhlanje, netumato bezikhutshwa phaa kum egadini. But sicela also kodwa ne-support from kubo, because zii-senior citizen, as nathi singuHlumani Nande siyi-NPO, sometimes financially uyabo, asikabi balanced that always siyasapota, uyabo, but asitsho uba abantu, but loo mntu wazi-contact loo network uba okay, guys, call indawo ethile man for ogogo bakwazi uncedisana, because thina singuHlumani Nande, ogogo sikwi-platform of ubanika igadi ne-soup kitchen, uyabo. So ngezinye izinto sizenzayo apha e-Community Enviro Hub. So guys, for enye into ndingava kuni uba ndifuna ubuza negama uba lo Aizo ngubani, lo Aizo uvela phi. Ndiyavuya ke ndabona lo ndixelele eli gama, ngendingalifuni ke eli gama ka-Aizo, uyabo, abantu ba-Aizo. U-Aizo, guys, as bendisitsho, ndiyilaa blessed generation eSouth Africa, ndilaa generation ootata uMandela. Ngee-90s sithi aba besikwazi ungena emall sitye sihlale kooWimpy, uyabo. So laa Aizo zokukho umhlobo wenene utata zekuthiwa ngu-Aizo Man. I still remember yiloo show leyo. So umakhulu wam ethanda undithi ngo-Aizo Man. So mna I hate like ii-edi zakhe, bona xa izoqala ishop, Aizo Man, man, ethanda ukwenza into zinjalo. So umakhulu wam enesenza ezaa zinto kum, Aizo Man, but alaa gama lastika, now abantu ngoku ningenile kuyo as Aizo the Eye, Eisenberg, nebhizinesi yami ingu-Aizo the Eye, uyabo. So thanks to kwabantu base-Motherwell nakwi-world, and into esiyenzayo apha e-Motherwell Community Enviro, guys, it's not just for i-Motherwell qha, but singavuya abantu base-Motherwell baze bazoshare italente, man, guys. Abantwana bethu masibuyiseni ooMiss Motherwell, masibuyiseni i-modeling, uyabo, masibuyiseni i-acting, uyabona, guys. There's a lot e-Eastern Cape, anditsho uba sine-competition eJoburg nentoni, andifuni uthetha ezo zinto, but ikhona nebudget, especially i-Motherwell, guys. I-Motherwell inkulu, izodivelopha, but ixhomekeke ebantwini basemama babafuna uphakama. I think yonke into yabo. Thanks, guys, for ixesha lenu. Nomfumene u-Aizo the Eye, Eisenberg. Bravo. Akho question? Nothing.